Ҫӗр ӗҫченӗн паянхи тӗп тӗллевӗ – выльӑх-чӗрлӗх валли апат хатӗрлесси. Хӗл хырӑмӗ вӑрӑм, ҫавӑнпа ҫимӗҫӗ кирлӗ чухлинчен ытларах пулсан та аван. Ку енӗпе ӑҫта еплерех ӗҫленине паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура тишкерчӗҫ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал выльӑх апачӗ хатӗрлесси лайӑхрах пырать. Ял хуҫалӑх министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Татьяна Рябинина каланӑ тӑрӑх, нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулса типӗтес ӗҫе кӑҫал ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнчех пуҫланӑ. Ҫак эрнере вара утӑ хатӗрлессин тӗп тапхӑрне вӗҫлемелле. Хӑш-пӗр хуҫалӑхсем курӑк лаптӑкӗсене иккӗмӗш хут ҫулма та хатӗр ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе Елчӗксем тата Йӗпреҫсем малта пыраҫҫӗ. Пӗр ҫул ӳсекен курӑксене 330 гектар ҫинче ҫулса, тирпейлесе, типӗтсе пуҫтарнӑ. Республикӑри 19 районта сенаж хатӗрлеҫҫӗ. Хальлӗхе планпа палӑртнин 43 процентне пурнӑҫланӑ. Уйрӑм хуҫалӑхсем силос хываҫҫӗ, витаминлӑ курӑк ҫӑнӑхӗ авӑраҫҫӗ. Кирлӗ чухлӗ выльӑх апачӗ хатӗрлеме техника таврашӗ ҫителӗклӗ. Ҫӗр ӗҫченне патшалӑх та тивӗҫлӗ пулӑшу парать. Кӑҫал Чӑваш Енре ял хуҫалӑхне аталантарма 2,70 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Вӗсенчен 1 миллиардне яхӑн ҫӗр ӗҫченӗ патне ҫитнӗ те ӗнтӗ. Паянхи канашлура каллех Чӑвашавтотранс пӗрлешӳри лару-тӑрӑва сӳтсе явма тиврӗ. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Александр Николаев лайӑх хыпар пӗлтерчӗ. Предприятире 2018-мӗш ҫул вӗҫӗччен пухӑннӑ шалу парӑмне тавӑрма пуҫланӑ. Ҫак тӗллевпе республика правительствин сыхлӑх хыснинчен 60 миллион тенке яхӑн куҫарнӑ. Михаил Игнатьев яваплӑ ҫынсене пӗрлешӳри ӗҫ-пуҫа ҫирӗп тӗрӗслесе тӑма хушрӗ.